Om Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami, punapi gatra? Dumogi sami kenak rahayu nggih. Ring rahinané mangkin, Ibu jagi nglanjutang materi baru, indik pelajahan kalih, inggih punika Sekar Rare. Sekar Rare inggih punika gegendingan anak cerik utawi alit sané ngelah piteket-piteket utawi ajah-ajahan kasusilaan. Nggih, jadi Sekar Rare ini sama dengan lagu anak-anak yang berisi ajaran-ajaran. Nah, niki contoh ring Sekar Rare. Contohnyané sakadi Putri Cening Ayu, Curik-curik, Dadong Dauh, Ratu Anom, Méong-méong, Juru Pencar, Jénggot Uban, Katak Dongkang. Nah, niki beberapa contoh dan masih banyak lagi. Nggih. Nggih, Ibu mangkin contohkan Sekar Rare sané majudul Putri Cening Ayu. Nggih, niki alit-alité sampun uning nggih tembangnyané sapunapi. Niki Putri Cening Ayu wénten dua bait. Ya, ini bait pertama yang terdiri dari lima baris. Baris pertama punika Putri Cening Ayu, baris kedua Ngijeng Cening Jumah, baris ketiga Mémé Luas Malu, baris keempat Ka Peken Mablanja, dan baris kelima Apang Ada Darang Nasi. Nah, sané betén nika wénten masih lima baris. Nggih, jadinya wénten 10 baris. Ya, Putri Cening Ayu ini terdiri dari dua bait dan 10 baris. Nah, kisah gending Putri Cening Ayu puniki mengisahkan tentang seorang anak yang ditinggal ibunya ke pasar dan anaknya disuruh diam di rumah bersama adiknya. Dalam bahasa Balinya disuruh ngijeng, nggih. Ngijeng jumah. Nah, ini seperti yang Ibu bilang tadi, gendingan Putri Cening Ayu punika terdiri dari dua bait dan 10 baris. Nah, minggu lalu kita sudah belajar menghitung wanda, ya, kruna lan aksara sapunika. Nah, nika pengenalan mengenai Sekar Rare utawi gendingan anak-anak nggih, alit-alité. Nah, mangkin tugas basa Baliné, kerjakan LKS halaman 12 utawi kaca 12 yang Romawi kalih nggih, wénten lima soal irika. Tulis di buku latihan basa Bali sané masampul coklat lan tulis pasautnyané manten. Nggih, tulis jawabannya saja. Sampun nggih. Nggih, sekian untuk pembelajaran rahinané mangkin. Dumogi alit-alité ngresep nggih, napi sané penting dicatat dan tugasnya dikerjakan. Tetap jaga kesehatan nggih, dan semangat belajar di rumah. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.